Salve te sodales, hodie dicturus, sum de eo poeta quem semper maxime amavi, vix studuissem latinis litteris nisi fuisset Publius Ovidius Naso, quamquam nunc quidem video esse etiam maiores graviores poetas, sed tamen nescio qua dulcedine semper me tenuit Ovidius, et sinon optimus est ad certe dulcissimus mi videtur. Ut videtis sumus in capite quadragesimo septimo Ovidi vita, biografi vita nobis ex ipsius carmine, hic est eco, decimo carmine quarti libri Christium nota est, Ovidius primus videtur poeta fuisse, qui tale carmen de sua vita scripserit. Cicero tantumodo de uno anno consulatus, ipot e parte civile est, ceteri qui de sua vita scripserunt ut Plato, Graecus, Sulla, Romanus, id omnes prosa oratione fecerunt, nemo carmine ausus est. Postea noluli Ovidium imitati sunt, sed is id primum in venit. Na sulmone, nominativus est sulmo, sulmone natus, nunquoque vocatur haec urbs non sulmo, sed sulmona, si forte eo venietis videbitis pulcherrimam urbem, circundatam venustis montibus, pulcherrimis montibus, tamen Ovidius nusquam dicit de montibus. Veteres, untes non cura verunt, non viderunt am pulcritudem, semper laudat aquas, et acut aquae, verbs, sed ego, non, e fonte bibi, sed in diversorio, io, ex illo bivocator Gallus, basan, Gallus aquaticus, e in hac urbe ubique in Venietis has quatuor litteras, S, M, P, E, quid hoc significat sodales? Num quis scit vespere, quid sit? Bene, ex maiore parte recte sulmo mihi patrias, mihi nam sulmo mea patrias non quadrat inversum. Bene, ergo sulmo mihi patrias, si Ovidius in hoc carmine de vita sua, id ubique vietis, ut frisingae ubique legitis SPQF, Senatus Populusque Frisingensis. Sic ubique, apuntos. Sed hic multo melius SMPE. Pergamus Romae nobilissimos rhetoras audivit, scitis omnes poetas latinos ad ise rhetorum scholas, Arellium fuscum, qui fuit Asiaticus, et Porcium latronem, qui fuit Hispanus. Latinae litterae eo saeculae scatent Hispanis. Uibus ut Hispani, qui melius Latine norunt, quam ipsi Romani, de his rhetoribus, dico, de Arellio Fusco et Porcia Latrone, multa nobis refert Seneca Major, id est Seneca pater, qui pater est Senecae Philosophi, is nobis etiam multas partes earum declamationem nobis refer, tum rhetores illi etiam publicae declamare consuerunt, si originem huius mores spectatis fuit oratio, fuit declamatio ab origine genus quodam exercitationis fuerunt declamationis aut controversiae,
des orationes judiciales aut suasoriae des orationes deliberativae talibus orationibus scholasticis puri, sive discipuli, instituebantur, sed postea retores ili, id est magistri rhetoricae, etiam voluptatis causa tales declamationes publicas fieri voluerunt. Pergamus extat etiam ipsius, id est ovidii, controversia, iam dedicimus quid sit controversia, oratio similis judiciali, quam adolescens declamavit. Hanc novis, hanc declamationem, memoria fretus, novis Seneca Senex, servavit, quam audivit Ovidium declamantem. Id est in scola pro Verrentum, haec declamatio orta est e causa quadam amatoria, nam vir quidam, vir maritus et uxor eius, qui magnobere inter se amabant, se jurando vixerunt, niquis si alta mortus esset, supervivere velet. Id est, und ipse se se occideret, simul ad penuntium, aceberet, et cedera, factums, ut maritus ille falsum nuntium de morte sua mitteret, de inde illa conata est is occidere, nectam eis occese, in inde maxima controversia ei nonata est cum patre suo. De hac reigitur Ovidius opti. Longe ait Seneca, longe ingeniosius quam ipse magister eius Aurelius Fuscus. Longe ingeniosius. Admiscet etiam quaedam ad vituperationem sed haec omitamus. In hac declamatione Ovidius vim insani amoris defendit adversus illum patrem. Pergamus retitare coibit Ovidius ferre duo de viginti annos natus dicit cum primum barba resecta est. Cum primum barba resecta est, vitum est, non est ut grammatici multiputant depositio barbae quae fit post annum vicesimum, neque est ea aetas qua primum barba pullulare coibit, quod qui sunt quatuordecim anni, sed media quaetam pars est, cum iam ad est barba in adolescentis facie, sed nondum resecta est. It est naturalita quodam, naturali impetu, pullulat, sed tunc cum ferre, cum in firi potest, et cum ferre duo de viginti annos natus est, incipit eam resecare, trimmen. Id est resecare, ergo hoc trim alter, ea aetate qua resecare coibit, coibit etiam recitare, una cum barba resecta, etiam carmina recitare coibit, carmina elegiaca de puella quam corinnam appellavit, quare corinnam quia corinna fuit poetria notissima e poiotia oriunda illa corinna. Ovidius dicit nomine non vero dicta corinna mihi, eam falso nomine, ergo verum nomen erat eius corinnae aliud nomen. Individetis mentire virus doctors qui dicunt nullam umquam fuisse corinnam, hanc om apovidio excogitatam esse enilo, ut deus mundum fecit enilo, ita Ovidius corinnam enilo, sed minive virus nam hic aperte digit Ovidius nomine non vero dicta corinna mihi, neque ulla causa est, cur diffidamus.
Pergamos unde orti sunt eius amores, quos primum quinque, de inde libris, tribus libris edidit. Et quod Ovidius ipse testator in distichio quodam, qui aut epigrammate, ut melius dicam, qui modo nasonis fuoramus quinque libelli, qui antia fuimus quinque libelli, tres sumus, nunc sumus tres, hoc illi praetulit auctorpus, de inde adit jocumque endam dicit, si tibia molestumst, has hos amores legere, quod nemini molestum est, se citiu molestum est, iam levior est poena, cum duo, poniam duo, iam nemi. Pergamus, qui ingenio et lepore, audite, lepore, non lepore, lepores sunt in silvis, lepores sunt in verbis, ergo, qui ingenio et lepore, omnia vincunt quae antea in Latina poesi scripta sunt. Non dico vi et gravitate, sed dico facetis, et illa, concicoro dicit, festivitate, perpetua ad est, quaedam festivitas. Hac virtute, Ovidius noster, major est etiam Vergilio et Horatio et Catullo etiam Cicerone, qui est sumus in omne genere faceti jarum. Quare fit ut cum Ovidius querator de doloribus amores vix ei credere possimus. Coniam semper aliquid faceti jarum admiscet ut cognoscamus haec omnia non nemis esse seria, sed quodamodo oratorie aucta. Nunc ad locum carissimum venimus, ubique etiam elucent sententiae oratoriae. Sententiae oratoriae. Hoc enim est, quod Ovidius novum in omnem poesin induxit. Ne poetam, quidem graecum cognoscimus, quid cantabere indulseret sententis, quid hoc est. Hae sententiae veniunt e scola retorum. Sunt autem duo genera sententiarum, quae multi non satis distinguunt, ergo causam hic inscripsi. Prima sententia, duo genera sententia, audite. Primum genus vocato graece gnome, id est aliquis sensus in sententia sapienta dicta, ut fortis fortuna adjuvat. Haec est bona sententia, qui ipse nititur eum Deus quoque adjuvat. Sic fortas. Haec est gnome primum genus sententiae, sed est aliud genus sententiae, iodem nomine dictum, id est cum aliquid paucis verbis acute atque argute dicitur. Nos autem dicimus illud sententes, nome sententes illud autem pointe. Pointe et haec et hoc genus dicendi, ut ubique quaerantur tales sententiae argute dicta, hoc hodie abelatur Aristoteles pointen rhetoric. Et id invenimus apud omnis illos rhetores, quos Seneca major nobis laudat, quos Ovidius in scolis rhetorum audivit. Duo tantumodo exempla obis aferro, solent eae sententiae perunc ferre semper esse in fine carminum. In fine, sed ubique sunt, sed maxime in finibus carminum. Duo exempla atuli. In secundo libro amore, sic desinit totum carmen, Ovidius alloquitor hic amorem
Deum. Se se subiecit tamquam captivum amori Deo, nunc autem eum rogat ut sibi parcat ut propitius sit ut clemens sit in eum qui non iam hostis sit sed subditus. Et hoc ut comprobet sic esse agendum victori revocat amorem ad Augusti exemplam. Parcere subjectis et debellare superbos. Hoc est a haec fuit sententia maxime propria Augusti, quam Vergilius his verbis celebravit id est debellare superbos, sed tamen subjectis parcere. Id non Augustus inuenit, sed iam vetus fuit quaedam sententia Romanorum et multo vetustior Augustus, sed ea aetate Augusta maxime haec sententia celebrata est. Nun, haec per se est sententia, quodam modo, sed talis sententia, non est talis sententia, non est moate, aspice, Caesaris arma, ides Augusti arma, qua vicit victos protigit illa manu. Eadem manu, qua vicit victos protigit illa manu. Victos, eadem manu, qua vicit victos etiam protigit. Parcere subjectis et debellare superbos. Parcere subjectis. Hic haec est gnome sententia. Nun, obitus autem, hic invenit arcum argute dictum, quod non dicit Augusti arma, sed dicit, nun, Caesaris arma, idem est, Caesar semper est hoc tempore Augustus, aspi cognati Felicia, ides Victricia, arma, cognati Caesaris. Cur cognati Caesaris? Cur? Est amor cognatus Augusto. Dicit de sodalis. Quare est cognatus? Amor filius Venelis, et Venus mater gentis Julia. Gentis Julia, ite est. Ergo, exeadem matere, id est Venere, uterque genus ducit. Ergo, sed habe quanta distantia in amore purum et purum lascivum et Augustum severum. Sabe, ergo, haec res maxime inter se distantes. Ovidius jungit hoc cognatico. Non statim intelligitor, se tu benevidisti. Oh, ergo, haec est sententia qualem semper affecta verum illi retores quos Ovidius in scola audivarat. Brevissime dicam de hac est infine carminis quo Ovidius alloquitur auroram deam, eos auroram deam, quod mane amantes electo suscitet, neciam una dormire sinat, eam ob causam increpat illam auroram, et dicit infine post tanta convitia, quae fecit, credas sensisse puto, eam id sensisse veritatem convitiorum meorum rubebat. Aurora rubebat, rubor puto, putore victa rubebat. Hic est in uno verbo est illa talis sententia. Hoc est maxime Ovidianum, postea alii poetae hoc imitatis sunt maxime primo saeculo Lucanus et Martialis. Hoc generem. Nunc autem debemus preparare. Maxima est materiae et personarum varietas.
In est amicus amica, est in est semper vir aliquis, qui est quasi legitimus amator puellae, in sunt ancillae janitor, est eunuchus quidam, est lenas quidam, sunt dei amor Venus, etiam tragoedia elegia multae personae. Veneris voluptas, apertius celebrator, quam a prioribus elegiacis. De hac voluptate corporis, pauca tantum modo, propertius et stipulus dixerunt. Ovidius autem verbis, maximi floridis hanc voluptatem celebrat, in uno carmine, quod semper viris severis valde displicebat, etiam digit, se cupere in ipso actu veneris mori. Vale. Non in piis pregibus, in aliqua lectione, ut nos qui sumus grammatici semper speramus fieri posse ut moriamo cum legentes Vergilium autoradium minime in ipso veneris concudo tunc demum volt mori. Ec haec est in medio amorum, in ipso medio amorum haec elegia possita est. Pergamus, nec sine periculo poeta leges Iulias irredet quas Augustus anno duodevigesimo de matrimoniis et adulteriis tulit. In amoribus praesertim de hac lege de adulteriis scribit aut ad illam alludit quo dammodo hac lege de adulteriis quae erat res plane nova. Talia qualia sunt adulteria nemo antea qui leges tulit spectaverat aut curaverat. Haec erant omnia privati cujustam juris. Nemo poterat uxorem aut aliam feminam accusare de adulterio. Haec omnia erant in privata quatam jurisdictione. Sed Augustus fortasse ut ego puto exemplum Judaeorum, Deuteronomium, Judaeorum secutus inde fecit poenas criminales, ergo tumi sentideris, certe quoniam iuris es peritissimus et nomen justi habes, ergo Augustus inde fecit verum crimen, et hac lege de adulterio, aut adulteriis, cautum erat primum ne quis adulterium committeret, ergo it nunc erat, novum scelus erat, adulterium committeret, secundum, ne quis maritus pateretur tacitus adulterium uxores. Ergo, ego si sum maritus et nesce unde disco uxorem meam esse in adulterio cum aliquo adolescente, minime debio tacere connivere. Minime, sed debio accusare in judicium. Nisi et fegere est vocator hoc lenocinium mariti, lenocinium zuhälterei. Lenocinium. Tum quasi leno sit tenetur, tenetur. Et de hac re saepissime hancrem Ovidius ludibrio habuit. Ipse se interdum primum dicit non fieri posse ut ulla femina fidelis sit esse, id esse contra naturam feminarum, de inde se ipsum etiam adulterum gloriator, non tamen hoc loco est cautus verissimum adulterum, quoniam haemulieres qui quae sunt in amoribus ut Corinna etiam aliae mulieres, hae non sunt uxores, neque ingenuae, sed
e maxima parte libertinae, quae non tenentur lege Julia de adulteriis. Ergo, Ovidius hic audacta dicit, non tamen audacissime. Quodam no cavet, ne quis eum accusare possit ut verum adulterum, in non feci. Sed Ovidius ut scimus maritus erat. Maritus non solum semel, sed terra. Pergamus ad proximum caput, quod est duo de quinquagesimo, Medea tragoedia perit. Plura dicenda non sunt, quamquam haec valde laudabatur a Quintiliano et a Tacito. Ovidius videtur etiam tragoedographus bonus fuisse. Extant epistulae heroidum quae nunc dicentur, dicuntur, hoc est nunc usitatum nomen epistulae heroidum, ipse Ovidius videtur illas appella visse tantum modo epistulas, quas feminae e fabulis sumtae, fabulae sunt mythoi, mythen sumtae, ad amicos aut maritos scripsisse finguntur, haec sunt illae heroides, quae scribunt epistules, Ovidius ipse dicit, se hoc genus carmenis invenisse, ignotum hoc aliis, ille, Ovidius, novavit opus, hoc novum est, viri docti dubitant, sed tamen e maxima parte verum est, similes fuerunt quaedam orationes scholasticae, id est in rhetorum scholis habitae, quae vocantur prosopopoiae. Pros est ridiculum nomen, prosopopoiae, in quibus persona, quibus non orator ipse e sua persona dicebat, sed e persona alterius, quae potuit esse Hecuba, aut Hector, aut Achilles, aut alius. Inde igitur hoc Ovidius sum sit, sed ille primus hoc in poesin transtulit, quae res ei mirifice succesit. Nam postea medio aevo, eni etiam recentiore aetate plurimi poetae tales epistulas heroicas scripserunt, de quibus est maximum opus Henricus Dörrie, der heroische Brief. Qui tamen non omnes, no? Tantum partem aliquam complectitur eorum quae scripta sunt in hoc genere. Ut in amoribus amor virilis, sic hic feminius de scribitur, qui et, audite, puellae, ardentior et fidelior videtur. Unde hoc novi, non ipse hoc dicit, sed Ovidius dicit em in primo libro artis amatoriae, parcior in nobis, id est viris, nec tam furiosa libido. Magis est furiosa libido mulierum. Eam per causam nos viri debemus omnes puellas sperare. Nulla, tam sunt libidinosae. Non effugiant. Hoc est primum, sunt magis, maior est libido, de inne in secundo dicit, saepe viri fallunt, tenerae non saepe puellae. Saepe viri fallunt, ergo sunt viri magis proni ad fallendas amicas, quam feminae tenerae non saepe puellae, raro fit ut aliqua puella sit in fidelis. Ergo, et hic hoc optime videmus in his epistulis heroidum, majorem esse ardorem in feminis, et majorem esse fide. Est magna differen, ergo, amores habent amorem virilem, epistulae habent amorem muliebrem. Et quae est differentia?
si forma spectamus. In amorebus vir loquitur ad puella. Semper loquividetur. Loquitur. Iam videt, iam cupit. Ergo optime loquitur. In epistolis absens est vir non praesens, sed illa scribit tamen ad absentem. Non visum. Ergo inde jam apparet illa major fides mulier. Quod etiam ad absentem scribere paratis sunt, ille auffugit. Si. Ergo, haec est differentia amoris. Pergamus, diligenter ubique servatur morum differentia, habent illae puellae diversas mores, multi viri grammatici dicunt, ach, semper est eadem puella, modo hoc nomine, modo illo induta. Falsum est, itquod demonstravit optime vir Howard Jacobson, quem ibi laudavi eam ob rem. Videtur autem opus fuisse divisum in tres libros ut amores, ultima editio, ut in tres libros, quorum quisque quinas epistulas contilebat, hoc modo, Penelope filis Briseis faetra Oilone, primus liber, secundus, Hypsipyle, Dido, et cetera, tertius liber, sic, infine, Sappho, num huc, Sapphus epistula num huc pertendiat in carta est, quoniam in aliis codicibus traditor, sed hoc num quidem omitamus, possumus autem demonstrare inter se similes esse primam et sextam, secundam et septimam et ceteras, ipotunc vobis autem explicare non possum. E maiore parte sua suriae sunt, id est quibus persuadetur, maritus ut amicus ut rediat, ita tamen ut vis persuasionis paulatim decrescat. Hic in his libris est maxima vis persuasionis, in his iam minor alia admiscentur, saepe secum loqui videntur puellae, et minima est in hoc ultimo libro, dedic ipsum quoque nunc non explicare possum. Nunc ad maiorem remedio, quamquam ubique verae epistulae sunt. Hoc loco maxime erant viri grammatici, quod dicunt, hae epistulae non sunt epistulae, sed tantum modo monologui, sive soli loquia, orationes a solis personis habitae. Tunc semper tres tria exempla afferunt, plura non sunt, sed ea quoque pessima sunt. Dicunt enim, Penelope scribit ad Ulixem, sed nescit ubi sit. Quomodo possum epistulam mittere ad aliquem cuius domicilium e-mail adresse nescio. Ergo. Ergo, come facet, sed absurdum est, optime facit Penelope, cautissime et calidissime facit, quoniam hanc epistulam, quam legimus, qua est prima, hanc epistulam, non semel scribit, sed multis exempli scribit, et uni cuique qui hospes ita cabuenit, tradit epistula, ut si forte eveniat, dare posit Ulixi. Optime familius facere non potuit, et ipsa apertis verbis scribit. Ergo quomodo potest aliquis dicere, haec est non epistula, quoniam non nobis ubi sit. Optime facit. Velim talem uxorem habere, qui facere non. Sie abessen. Similis est in De Janeira, quae est hic, hoc loco, quae perdit scribere, postquam accepit nuntium de morte Hercules. Sed ea quoque optime fegit, sed non iam scribit ad Herculem, qui mortus et, sed scribat ad totam eius gentem et familiam, ut comprobet se esse veram uxorem Hercules, neque illam iolem, propter quam mortuus est. Ergo, hac optime hic quoque facit,
Et ultimum exemplum est Ariadne, quae est sola relicta in litore maxi, ea quoque scribit epistulam, sed mir ea facit miro quodam errore et furore, quoniam multa facit, quae insana sunt, neque tamen vult spem habere quam nulla spes hab est, ut antea stetit in ipso litore et signa dedit Theseo, qui avolavit, signa dedit, quamquam eum iam videre non potest. Ergo, est eadem insania scribere epistulam ad eum qui auffugit, quanta est insania talia facere. Ergo, videtis, haesunt verae epistulae etiam in his rebus natura epistulae ab Ovidio non de seritor. In eis, quae postea editae sunt, epistulis duplicibus quidicuntur, vir prior scribit, rescribit, femina, pares Helena, Leander, Acontio, Leander Hero, Acontius Cydippe, hic amoris suis viros ita incitat ut inaudita audeant. Paris aedificat classem, et bellum in toto orbe terrarum commovet propter unam feminam. Leander omnibus noctibus Bosporum transnetat, omnibus noctibus, etiam in tempestade, quae fit causam est, insanum est. Acontius prudentius eum amor dolum docuit qui est optimus, scripsit enim ut Cydippen sibi quaerat, fabula est sumta e Callimacho, ut Cydippen sibi capiat, scribit in pomo quodam, in pomo scribit, ego Acontio nubam. Ego Acontio nubam. Hoc pomum ipsi puellae ad pedes jecit, illa suscebit, et legit, quoniam tacite legere non didicarat, omnes veteres semper lingua usi sunt in legendo, legit, ego Acontio nubam. Diana, aditum erat etiam, maten artemin. Diana miuro. Ergo, Diana hoc audivit, tu nubes, jura visti, et sic factum. Icquoque docuit amor ipse docuit, nunc autem nubis valde proparandums. Un caput unde vinquinquagesimo, ars amatoria, tribus libris edita, quorum priores ad viros spectant, tertius ad puellas, carmen est vere didacticum, quod multi negant. Qui Ovidium lusisse tantum dicunt, quod amor doceri non queat. Sic putant viri docti, amor doceri non potest. Ergo est parodie des Liergedichts und A in F. Nec id ipsum tamen poeta docere vult, sed sic instituere discipulus, non ut ament, sed ut amentur. Maxima differentia. Ut amemus facit amor Deus, sed amare in eo est in est artificium. Quod viri maxime efficiunt artibus oratoriis, feminae cultu corporis et morum comitate, et in arte amatori, et in arte oratoria, et in cultu semper in est aliquid simulationis, it vult verum fideri, videri, quod tantum modo arte factums. Pergamus, multum rhetoricae habent etiam remedia amoris, quae arti minime repugnant, non sunt oppositae inter se, ars et remedia, sed extirpationem affectus, siquidem molestus, fieri coepit quaerunt. Ergo, is qui
in arte amatoria, vocator amator, non debet omnino amare, non debet, sed debet simulare amorem, ut puella capiator. Sed saepe fit ut vere amat, inde possunt oriri dolores, ergo, adibenda sunt remedia, ut dediscat amor. Hic primum poeta lascivitatem musae suae adversus censores defendit. Nam in arte audacta leges Iulias vexaverat. Praesertim legsque erat de matrimoniis, verfuit quaedam legsque iussit omnes viros legitimas habere uxores. Ovidius autem scribit, vos non legis iussu, non imperio legis, lectum venis disinudum. Vos ponte sua venitis, ergo est tote comes, est tote faciles, non legis vos iussit in lectum unum. Italia multa scripsit de lege de matrimoniis, quod valde scimus Augusto valde displicuis in Italia. Nemo, nemo praet Ovidium talia, quantum scimus auxus est, nemo omnino. Haec erat singulares quaedam audacia, neque impunita. Nunc autem, premissime, percuramus reliqua, metamorphoses Ovidius, hexametris perpetui scripsit, ut verum epos videretur. A quo tamen, id est a vero carmine epico, tamen differt, quod non unam fabulam continuo te tenore explicat, sed ferre ducentas quinquaginta fabulas artificiose inter se conglutinat a prima origine mundi ad caesares apoteosin. Quae fabula, caesar hic est ipse Iulius caesar, non Augustus, sed haec apoteosis facta est ne Augustus esset a patre mortali creatus. Id est propter divinitatem Augusti facta est apotheosis caesaris. Sic Ovidius mentitur et id satis jocose quodiam omnes scibant non esse illum Augustum non verum esse filium caesaris sed adoptivum. Maxima differentia erat. Quae fabulae natura eo solum coherent, quod in metamorphosin aliquam desi. Nunt, Ovidius autem maximam varietatem affectat eo, quod multa genera carminum hic inter se commisket, in sunt epica, elegiaca, tragica, lyrica, bucolica, philosophica. In est etiam carmen philosophicum paene totus ultimus libav, qui est decimus quintus constat ex orationis scola quadam philosophica Pythagorae. In sunt etiam declamationes et una epistula quasi heroica. Opus quindicim libris scriptum neque a poeta exule perfectum et editum est, icod ipse quaeritur. Item imperfecti sunt fasti, quibus Ovidius duodicem menses anni, ita elegiaco carmine complecti volebat, ut singulos dies, festos, etiam siderum ortus occasusque describeret, secutus qua damtenus calimachi aetia. Id est origines, quamquam Callimachus non secutus erat seriem anni et seriem mensum, sed singulorum ritum et sacrorum originem descripsit. Absolverat tandum sex menses cum exsulfiret. Quos tamen retractare coibit. Antia Augusto opus dedicaverat, postea sic retractavit ut dedicaretur Germanico et ipsi poet. Ultimum capet, anno post Christum natum octavo, Ovidius ab Augusto edicto
it est sine vero judicio, non adorant judices, tomos ad pontum euxinum relegatus est. Causa nominabatur, quod in arte amatoria adulterium docuisset, hoc ipso Ovidius refert, arguor obsceni doctor adulterii. It videtur fuisse in illo edicto, quod e maiore parte falsum erat, e minore parte verum. Verior causa in aliquo scellere, cuius Ovidius conscius fuerit quae rendas. Nam eodem anno Julia Augusti neptis propta adulterium damnata et in insulam deportata relegata est ut Ovidius hae causa evidenter inter se coherere. Defendit se se contra prius crimen, id est crimen carminis, in libro secundo tristium, de altero ut videtur tacere cogitur. Ex Ovidio discimus hangrem talem fuisse ut tangi non teberet, quod nos, cuius rei nos nomen habemus tabu. Veteres non habemus, est tabu, fuis tabu, aegris, ut videtur. Ceterum libri quinque tristium et quator epistularum exponto magis quam ulla carmina nobis antiquitus servata e veritate vitae hausti videntur. Quod Ovidius ipse dicit, sumque argumenti conditor ipse mei. Ego ipse sum argumentum, id est materia carminis mea, mei. Taliquit nemo antea dixit, et hoc est verissimum, quamquam veri docti omnes dubitant. Haec omnia sunt illiterae sumtae, Ovidius nil aliud unquam fecit, nese inter se libros intertextualiter comparare et talia conscribere, si volum sed vero minime, sexit, non lite talibus credere. Quae tamen non certo proposito carent, vuldenim Ovidius his carminibus, quae tam ad uc amicos uxo rembe, quam ad omnes lectores eruditiores scripta su, et efficere ut ipse ab exilio revocaretur, et a musa consolationem dolorum aliquam quaerere. Hoc Ovidius primus ex omnibus poetis antiquis dixit, ego scribo ut ipse meme carminibus consolor in summis doloribus, et dicit uni musae se se debere quod ad hoc vivere possit. Hoc viri docti non credent verum esse, sed certe est plane novum, hoc non illiteris subsit Ovidiis, sed ex ipsa vita et ut dicere solemus experienti ex usu vivo. Vobis opto ut bene festa natalicia domini nostri agatis et felicissime novum annum intretis. Valete.